Ujjwal Official lutad kané takam rogam nolukolopé kumríksudung ngo Ujjwal Pegu bo. Odokké silok lugor lupang lutad dé sémpé. 2 nong Halmari Mising do:lu dok Sri Sri Ma Lokhi Puja udjapon nam ager tarungém kapékdung. Odokké dítak dítak lokké bulu sé Sri Sri Ma Lokhi Puja ager tarung sé puja sém itíl dung émnam dém kinna dung. Odokké silok sé puja mondop sém motéla dung, odokké Halmari Jubo Songho odokké aru do:lu dok abín kídaré gerdum gerum koi sé ager tarung sém gerreto émna kinna dung. Odokké airupé narayan agomko sémpé. 2 nong Halmari Mising Jubo Homaj igur gígurki odo Sri Sri Ma Lokhi Puja yumé do songka munsunam competition ké iyem namdém kinna dung. Odokké yumé do sokai solin dumulelin solai admission gela, odokké odok sok sok sojong ai sojup sola soné first dém adém okai aman koin binam ager tarungko gerdung émnam kinna dung. Odokké sé lutad sém séwala moribong émna Ujjwal Official lutad lokké asina siyam asai lagi.